Oke geng, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, untuk video kali ini aku nak share sedikit mengenai wiring lagi geng. Aku harap kamu ndak bosan lah tengok video aku nih. Sebab kali ini aku banyak tunjuk ataupun banyak share mengenai wiring. Sebab banyak di ruangan komen nih masih banyak yang tanya mengenai wiring, masalah-masalah wiring yang kadang-kadang ada yang masalah signal, apa-apalah masalah. Dan kali ini aku tunjuk sistem pengapian, wiring sistem pengapian lah ya. Sebab kalau untuk pengapian di sini dia memerlukan sedikit ilmu ataupun sedikit pengalaman mengenai wiring ya. Kalau untuk dari segi engine nih, kalau engine ini rasanya banyak lah orang sudah boleh buat, sebenarnya banyak ya. Walaupun bukan pomen pun sebenarnya boleh buat lah kalau mengenai engine. Tapi kalau dari segi wiring nih, apalagi kalau dapat masalah yang tidak mengeluarkan percikan api, ilmu wiring itulah sebenarnya yang kita perlukan ya. Kalau dapat masalah yang macam itulah, yang motor tidak hidup, tidak mengeluarkan percikan api. Oke, sebagai contoh macam nih yang aku buat depan nih ialah Ego S version carburetor. Sistem dia nih dia lebih kurang macam motor Yamaha LC, Legenda dan semua jenis skuter dan Honda yang terbaru lah ataupun Yamaha terbaru, semuanya sistem DC, kebanyakannya DC. Kalau untuk sistem AC ini untuk motor-motor lama, sebagai contoh ES5 Dream model lama High Power RXZ 125, dia masih menggunakan sistem AC ya. Kalau untuk motor sekarang nih keluaran terbaru kebanyakannya sudah DC. Oke, boleh paham. Oke, macam mana membedakan setiap motor nih sistem DC atau AC? Oke, untuk jawaban macam tuh korang boleh nampak lah video aku yang lain. Aku sudah pernah buat video dia tuh cara membedakan sistem pengapian AC ataupun DC, ciri-ciri dia macam mana. Korang boleh nampak lah video aku tuh. Aku sudah banyak share lah, macam-macam yang aku sudah tunjuk ataupun macam-macam aku sudah share dengan korang. Aku harap korang boleh cek lah video-video aku yang lain tuh. Sedikit sebanyak kamu boleh dapat tahu lah apa yang aku tunjuk. Oke geng, kalau untuk sistem pengapian di sini dia macam nih ya. Dia macam nih. Sebenarnya yang mengatur sistem nih ialah CDI. Sistem dia macam nih. Nih. Yang mengatur ialah nih CDI. Sebagai contoh lah. Oke, ES5 Dream dia sistem AC kan, dia punya pengapian. Pengapian AC ini dia ada satu wire. Kalau untuk Honda S5 dia ada satu wire hitam lain merah. Hitam lain merah. Dia dari coil direct masuk ke CDI. Itu untuk pengapian AC. Kalau DC dia tiada wire macam tuh. Korang nampak dari coil. Nih. Ini pulse, dia pulse tuh lebih kurang macam Yamaha LC juga. Legenda semua sama pulse dia nih macam nih untuk Yamaha. Dia punya buatan jenis memang macam nih. Lebih kurang sama semua. Dan yang satu soket nih ialah lampu. Lampu dan charger lah. Korang nampak geng. Aku zoom. Ini pulse ya. Ini pulse yang dari coil. Korang boleh nampak lah, korang boleh tahu lah ini pulse. Pulse nih dia direct ke CDI, direct masuk ya. Ini dia punya penghujung, maksudnya dia punya soket. Nih dua wire nih dia akan masuk ke CDI. Nih dia akan masuk ke sini direct, dia tidak melalui rectifier ataupun melalui kunci, dia tidak macam tuh ya. Berbeza dengan nih wire coklat. Kalau untuk pengapian di sini dia ada wire coklat macam nih. Aku tunjuk geng. Oke, nih wire coklat. Kalau untuk pengapian di sini, pengapian DC, oke, ini untuk motor Yamaha lah ya. Ini sebagai contoh untuk motor Yamaha. Kalau sistem pengapian di sini, ini wire coklat nih yang selepas dari kunci. Dan CDI ini dia perlukan 12 volt supaya CDI ini dapat berfungsi. Misal kata nih coklat putus ataupun dia tiada arus ataupun dia tiada current, secara otomatis CDI ini tidak akan berfungsi. Diibaratkan macam CDI ini rosak
kalau ini tiada current 12 volt ataupun positif, ya CDI ini tidak akan berfungsi. Dan secara otomatis api pun tiada, ya walaupun koil kamu tuh bagus, tapi kalau ini tiada 12 volt, nih tidak akan berfungsi. Oke, ini coklat dari mana bang? Ini coklat sebenarnya dari kunci, itulah yang macam kita tunjuk sebelum nih, video sebelum nih. Untuk Yamaha wire coklat nih yang selepas dari kunci, bila kita on kunci, pup, dia akan masuk 12 volt ke wire coklat nih. Dan yang pentingnya nih, kalau sistem di sini yang ini lah aku beritahu, kena ada 12 volt. Oke, macam mana pula dengan masalah sebagai contoh, bila kita cabut fuse, motor akan mati. Oke, itu untuk pengapian DC lah kan. Bila cabut fuse, motor mati. Oke, kalau dapat masalah macam tuh, cabut fuse dia mati, bermakna yang ini rusak, rectifier rusak ataupun coil yang rusak, ya sebab dia punya charger itu tidak kuat ataupun charger dia itu tiada. Oke, sebagai contoh lah, macam saya kata motor Yamaha inilah yang aku buat skuter nih. Kalau dia selalu buang cas ataupun bateri selalu weak, walaupun kamu sudah tukar bateri, dalam 2 minggu macam tuh bateri akan low lagi. Itu ciri-ciri motor yang memang bermasalah, sama ada dari coil ataupun rectifier yang bermasalah. Bila kamu dapat masalah macam tuh, yang bateri selalu weak ataupun selalu lemah, itu salah satu dari masalah rectifier lah bermasalah ataupun coil yang bermasalah. Di situ kamu boleh nampak bila kamu cabut fuse tuh secara otomatis motor tuh akan mati, confirm mati bila kamu dapat masalah bateri selalu weak, ya sebab dia punya charger tuh tiada ataupun dia sudah lemah macam tuh. Oke, kalau misalnya kata sistem di sini, walaupun kamu sebenarnya tiada bateri, motor ini masih boleh hidup sebenarnya. Kalau yang ini masih oke, kalau ini coil masih oke, charger nih masih oke, motor tetap masih boleh hidup. Tapi andai kata yang ini sudah lemah, nih rectifier sudah lemah ataupun coil sudah lemah, bila bateri kamu tiada, motor tidak akan boleh hidup, ya. Oke, kalau misalnya kata ada yang lagi belum paham kenapa boleh jadi macam tuh bang, bila bateri tiada motor masih boleh hidup. Iyalah dia boleh hidup sebab coil dia mengeluarkan current. Lepas tuh current yang besar dia masuk ke sini rectifier, dan rectifier ini menapis current yang besar tuh menjadi kecil supaya semua dia punya masuk ke bateri itu dia sesuai dia punya volt. Sebab kalau volt dia terlalu besar akan membuat bateri itu rusak lah, dan CDI ini pun boleh jadi rusak kalau dia over voltage, ya. Jadi CDI ini kena terima 12 volt, kena terima current yang sesuai lah, tidak boleh lebih. Bila dia lebih akan rusak, CDI akan kong, ya, ataupun CDI akan meninggal lah, macam itulah. Oke, misal kata bateri tiada, kalau ini oke, rectifier oke, coil oke, walaupun bateri tiada, motor masih boleh hidup. Itu kalau untuk sistem DC. Sebab apa? Ya current tuh dia masih ada. Sebagai contoh coil masuk nih, ini wire dari coil, soket nih coil masuk nih, wire putih ini ialah charger, kuning ini dia tidak kena mengena dengan sistem pengapian, kuning ini ialah lampu, dia tiada kena mengena dengan sistem pengapian. Yang sistem pengapian nih, kalau sistem DC yang main peranan penting ialah nih wire putih nih kena ada positif, ya. Bila kamu cek ini kena ada. Bila wire putih ini tiada, bermakna coil kamu rusak. Oke, andai kata sudah cek, oke, putih ini oke, ada current, tapi motor masih tidak hidup. Korang kena, paling senang korang kena letak bateri lah. So kalau sistem di sini dia perlukan bateri. Kalau bisa kata kamu dapat masalah motor yang tidak mengeluarkan percikan api nih, kalau sistem di sini paling cun lah, paling senang kamu cek letak bateri. Bila kamu sudah letak bateri, lepas tuh api sudah muncul, itu kamu boleh detect lah masalah dia tuh, sama dari coil ataupun rectifier.
Nah, ini rectifier, bila dia rosak, motor pun tidak boleh hidup, ataupun dia tidak akan mengeluarkan percikan api kalau ini rosak. Ya, saat ini menapis karan. Ya, dari wire putih nih, yang dari coil masuk, lepas tu dia akan keluar wire merah nih. Wire merah nih dia akan join dua. Satu masuk ke bateri, masuk nih korang nampak nih. Yang ni, yang besar nih ialah starter. Yang ni tak perlulah kacau. Yang satu lagi ni korang nampak. Yang ni, yang dari ni lah, rectifier. Korang nampak? Korang nampak betul-betul sini. Di sini dia ada dua. Ini satu putih yang dari coil masuk ke rectifier, dia tapis, mengubah current tu jadi kecil ataupun jadi seimbang. Lepas tu dia keluar jadi merah nih. Merah nih korang nampak dia dua join. Dia join merah nih, dia bersambung lah. Dia join. Merah satu masuk ke sini. Masuk ke bateri untuk cas bateri nih. Dan satu lagi yang ni, satu lagi jangan dua. Satu lagi tu masuk ke kunci. Masuk ke kunci. Sebab di soket kunci tu dia ada dua kan, satu coklat, satu merah. Jadi yang merah tu yang ni lah, dari rectifier yang kita tunjuk. Jadi misal kata bateri tiada, bateri rosak, motor masih boleh hidup sebab charger dia ni masih okey, masih normal. Tapi andai kata kadang-kadang ada masalah, abang, motor tidak boleh hidup, bateri sudah baru ataupun bateri tiada, tapi motor tidak boleh hidup, yang korang kena cek yang inilah sebenarnya, coil dan rectifier. Ya, macam yang aku cakap tadi lah, lagi senang kalau ada bateri, lagi senang sebenarnya kalau cek sistem pengapian di sini. Sistem pengapian di sini ialah macam aku cakap tadi, motor Yamaha, Legenda, LC semua sama, skuter semua sama. Senang je geng mau cek sebenarnya ni kalau sistem pengapian DC. Tiada rumit apa-apalah. Sama jugalah kalau untuk sistem AC ni sama juga. Dia tidak menyusahkan lah sebenarnya. Yang penting kamu ada sedikit pengalaman mengenai wiring. Jadi kena paham lah. Ya, yang paling penting yang ni, yang korang kena paham betul-betul. Sida ini kena perlukan 12 volt. Tanpa 12 volt motor ni tidak akan boleh hidup. Ya, jadi kena paham betul-betul. Kena cek. Ini coklat kena ada 12 volt, pulse kena hidup. Dan wire orange ni yang selepas dari CDI masuk ke coil plug. Dan wire apa lagi ni? Hitam ialah ground. Itu saja. Untuk sistem pengapian DC cukup mudah dan senang. Sebagai contoh yang ni, okey, ini coil magnet. Bila kamu lepas ni soket ni, motor masih boleh hidup, ya, sebab bateri masih function, masih hidup. Okey, macam ni ya, aku try cabut ni. Okey, ini wire coil. Kalau coil ni bermasalah, ini sebagai contoh coil bermasalah lah, aku lepaskan nih soket. Okey, aku cabut, geng. Cabut. Tapi pulse ni kena pasang ya. Pulse ni kalau putus ataupun tidak bersambung, motor tidak akan boleh hidup juga. Tapi kalau untuk coil ini soket coilnya aku lepas. Diibaratkan coil ini sudah rosak lah. Itu diibaratkan coil sudah rosak nih. Korang nampak bateri masih function. Aku try bagi hidup. Ini diibaratkan coil sudah rosak, sebab soket dia sudah tidak terpasang. Aku try bagi hidup. Oke, geng. Nih. Orang boleh paham ya. Jadi sebagai contoh, misal kata coil yang rosak, selagi bateri masih ada, motor boleh hidup. Tapi yang macam aku cakap tadi itu, hidupnya itu tidak lama sebab charger tiada, ya, ataupun charger tidak berfungsi. Ya. Jadi secara otomatis motor pun akan mati bila bateri itu sudah lemah. Oke.
Begitu juga dengan rectifier nih, misal kata rectifier ini rusak, secara otomatis dia tidak akan ada charger ya. So, mungkin ada satu benda dalam nih dia putus, jadi bila dia putus merah nih tidak akan ada positif ya. Walaupun putih ini ada tapi merah nih tiada keluar, sebab ini putih masuk dan dia akan keluar jadi merah. Macam itulah ya. Aku cakap pun macam ulang-ulang sudah, tapi aku harap kamu boleh paham lah. Oke, ini untuk sistem pengapian DC. Aku harap video ini dapat membantu kamu dan kamu boleh paham lah apa yang aku tunjuk. Oke geng, mungkin itu saja untuk video kali ini. Aku harap video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Oke, thank you. Jumpa di next video.